بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Sura Bakarar ayat 93 óite loi 95 foijjonto. Óile zeéñtte Hozorot Musa alaihissalamor fúañti híbar koum Boni Israilor bútottun kessú manúic, hodún manúic basí loi, bas rewayot mutabek 70 guá manúic ziín ítarar bútore sordar accíl, murubbi accíl. Allaye tuáñlloi hotá hoór hoódde kitab Allar torfóttu nazel ór hoódde íin añáráttu dehá foribó, añáráttu zana foribó hotá íin, añárar sóge dehá foribó, toi añára mani faijjúm de. Eén hoil. Tóile 70 guá manúic íinoré logiyé. Allah yían boyan gorédde, "وإذ أخذنا ميثاقكم", ar zeéñtte tuáñráttu pakka wada loiyé, wada keéngorí loiyé? Kuhé Turor faároré ítarar matár uottú aníyeré engorí lotkai diyé. Edún tali-nali gorónne ibá záfaiyeré mari féliyum. Te Musa alaihissalamor uore ze kitab, ze Tourat nazel ór, ze hókum ahkam nazel ór, iínoré mani lo. Faár uggúa zudi matár uottú aníyeré diyé dé óile, lotkai diyé dé óile, nise asé dé ítarattú bicí dhor nolaibó? Endilla ham toó honíkiye duniyair mazé nogoré, gorí nofaré, tóile ham yían bicí dhoóñr ham óiye, Allaye gorédde noó niya. Eçé ná bóli hoilé faár ibá záfai dibou dé, ekkubare baitta moris boni zaiyumbói. Tóile tuáñra kitab ibáre mani lo, Touratoré mani lo. Musa alaihissalamor uore Allar torfóttu nazel óiye dé hotá yíanor uore iman ano. Eén hoiyóre zeéñtte pakka wada loiyí. ورفعنا فوقكم الطور, ar zeéñtte tuáñrar uottú Tur faároré tulí dóijji. خذوا ما آتيناكم بقوة. Dóro lo, mozbutir sáñte lo, yáni mani lo, Tourat mutabek amól goró, واسمعوا, ar fúno. Etún amma قالوا سمعنا. Ítara hoiyé dé añára fúinni, وعصينا. Mogor inkar gorí felaiyí, naformani gorí felaiyí. Fúinni eén hoiyé né etónot, kintu yár baade zaiyóre ítara naformani gorí felaiyé. Fúinni hoódde hotá yíanor uore kayem no accíl. وأشربوا في قلوبهم العجل. Ítarar kolob ókkolot mazé gorussó, gorussór dase muhábbot, ador gólai diya giyé. وأشربوا, Ucribu Arobit mazé uibálla hoóa za, uitarálla hoóa za, zetaráre faní hába giyé. Añárar Ruáingga bácar mazé fanílla hába estemal ó. Oinno bácar mazé fila estemal ó. Mane hoón adde fiyonot bec kom sabai háile há hoó, nosabai háile fiya hoó. Tóile faníre sabai nahá, fiyé de. Íinoré há hoóa noza. Tóile yiántu tarár kolob ókkolot mazé gorussó filai diya giyé, yáni faní háile zendilla gaar focé-focé góli zagói, gaar bútore góli zagói, agagurá sái zagói. Manúic uggúattu fanír tirac laiggé de óile faní háile gaa agagurá uggúa thánda aram mikká mahásús nogoré niya, íbaré gaar focé-focé góle en hoó. Te gorussór muhábbot, gorussó fúzar mamala yían tarár gaar focé-focé góli giyói, gólai diya giyé ítararé, kiyá ítara íin ektiyar goijjé. Allah insánoré ektiyaror malik banaiyé, ítara yíanoré zettót ektiyar gorér, Allah hoódde za. Gorussó fúza goillé gorgói. Ítarattú gorussór gán góli giyé goi. Bikufrihim, tarár inkaror zoriya, tará nomanonor zoriya. Manúic uggúa zodi Allar hókum nomaner en hoilé, yár baade ziín ham goríbou íin naformani eri, íin beggín kufíri eri. Kul, hoói do, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Tuáñra nize iman ola buli hoiyóre dawa goró. Bicí hóraf hotá. Ze tuáñrar imane tuáñrare hókum goré dé, tuáñrare iín goríbolla hoó diya, gorussó fúza goríbolla hoó, Allar hókumoré nomaníbolla hoó, tuáñrar gín iman endilla ariya. Te tuáñrar zodi óre iman ola óiyo de óito gilé, bicí bura hotá, tuáñrar endilla iman, ze imane tuáñrare gorussó fúza goraba. Allar hókum ahkam manibálla tuáñra toiyar ói nofaró, tuáñrar gín eddurór iman eriya. Kul in kuntum lakumud darul akhirah, Yuhúdi ólor arekkán nozoriya, tarár ekkán héyal, mone mone mon kela hár hotá ekkán sollíl yar age. Yuhúdi óle buzé dé, añára óilam dé asól imandar, añára Allar guccí, Allar oulad, Allar adoijja añára, añárar zoriya duniyai fúniyai iín beggín thíki asé diya. Bakigún beiman, ítarattú iman nái. Eén buzé. Akérotor cánti, kamiyabi hoddín añárálla asé dé, oinnogúnolla noó. Yían tará hoó. Tó Allah hoódde, aññí nobi sáb hoói do ítararé, "Kul in kanat lakumud darul akhirah." Zodi akérotor gór tuáñrálla óiye dé óile, "indallahi khalisatan min dunin nas." Allar hañsé háles, keliyar, cúdu tuáñrálla akérot, tuáñrár dawa hísabe, buzá hísabe, zodi éilla óiye dé óile, oinno honó maincólla noó dé óile, "fatamannawul maut." Aiyó, mootor tamanna gorí, moot magi. Íbaré mubahala buli hoó. Tuáñra yó neeló, añára Tourat manoiya, Musa alaihissalamoré manoiya. Toi eén hoódde, ítara yó neeló, nomanoiya asó dé ítara yó neeló. Manoiya nomanoiya duní fathi neeliyóre, añárar bútore zetará zútha, ítararé mari féla eén hoói Allaré. Aiyó moidanot aiyó, bou fuain bekkín loiyóre aiyó sai. Eén óile íbaré mubahala eén hoó córiyotor mazé. "In kuntum sadiqin", sai tuáñra mootor tamanna goró, moot mago sai. Zodi tuáñra eén sóiccá ódde óile, tuáñrar hotár uore tuáñra sóiyi, tuáñrar gán sóiyi ói táile eri. "Walan yatamannawhu abadan." Allah hoódde hárgis ítara moot nomagibó honódin. Kiyá tará zane iín, tará zútha de yían. Poigambor ól, asmani kitab ól iín sóiyi de yían. Musa alaihissalam, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Kuran, Tourat wagaira. Iín sóiyi, iín tará nomaner, mani nofarer. Yíanor taráttu elóm asé, tará yían buijjé, zainné. Toi zodiyó tará toiyar óito moot magibálla moidanot neeli, ítara wafes nizor mal doulot bou fuaindór ciyara abbar nodekíto iín, wafes aái nofaitto ítara. Eddúrot hálak ói zaitoi. Kiyá yían ekkán Allaye endilla hókum etónor mazé mokoror goijjíl duwa. Zúthagúnoré mari félaibó duwa mutabek, sóiccágun wafes foran loiyóre basibó, aái faribó. "Walan yatamannawhu abadan." Ítara honódin yían nomagibó zane dé tolla. "Bima qaddamat aidihim", ziín tará nizor áte hamaiyóre agottú di feçáiye. Tará ziín hamaiyé, ze amóllin tará goijjé, ze amól goijjí ín Allar hañsé zoma asé toó. Manúic eçé táigiyoi amól ín Allar eçé foóñiccói. Tará ziín di feçáiye nizor áte, yáni nize ze amól goijjé eriya. Íinor zoriya ítara hoói fare dé, ítara hálak ói zaiboi. Taráttu zana asé, tarár gín zútha de yían. Mane tará zalem ókkol. Tará zalem de yían taráttu zana asé. Te zalem ókkol hálak ói zaiboi de yían zane. Étolla ítara hálak ói zaiboi de, ehón ehón mori zaiboi de hotá yían hoitó hoddúa nohoibóu. Wallahu alimun bizzalimin. Allah zalem ókkolor mutallek